Marhite-hite guarni debata ama, doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho guarni tondi parbadia na tumo palangit doho tanoon. Amin. Luluhon maahu ale debata, jala parbadahon badaku dopak bangso na sodaulat roha, say palua maahu sian bawa siulahon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo-oku. Tongos mahati uronmu, dohot hati goranmu. Akan manugu ahu, pataru ahu tu dolok ni habadiomu, dohot tuingananmu. Haleluya. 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 Martan yang mahita. Ali Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu, padumuhon jolma dohot debata, hupuji hami gormi, jala hudo hami moliati tuho, ala ni salhut nabi nahenmi, patupahon hangulon nami. Saidongani mahami marhite-hite asin neroham, asa hupikir hami totong natinonmu, dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon na sitong, jala asa marroha haholongon hami huhut madok moliati tuho, asa olo hami mangiuton horo di hamatean, ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olak nion ro di saliling nililing na. Amin. Mared de mahita. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik na papituhon. Patik papituhon, unako mangalakuk. Ido sahakna, atong rap mangidugu kumahita sian Tuhan debata, lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Mari dihita. Dia do penuji
madosata, martangnya mahita. Ali Tuhan debata, nabadia jalan nabonar, parasi jala partaluk ni roha, jalan nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibahini saya sesa madusa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asin roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahu pangasahon hami tu jolom. Dibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesahan ni dosa. Musa pe akadolok jala humutal akarobian. Alayang go parasi ni rohaku nasotupa musat sian ho. Jala pada ni hadameoku nasotupa humordit. Nina Jahuba siasiho. Hasangapun ma di debata narigijang. Amin. Maredema punguan kor inahanna diudu tianong punguan ina Betesda.
Judu timado ina Betesda. Mared de mahida. Natangihon ma hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion natar surat di Yohanes bidu 12 mamuka ayat 20 rodi ayat 30 margati seorang mahita majahasa alai adong ma di bahalak gorik dongan ni akka na nakoki lahom martangiang di hari rayai. Jadi tidak poto nasida masih Filipus nasian Betaisda na di Galilea mangele kibana nin nama Tuhan nami naing do idan nami Yesus. Dungi Roma si Filipus di pabua mai tu si Andreas dungi Roma si Andreas rabdoho si Filipus pabua hosa tu Yesus. Gabe di dok Yesus mama ngalusi nasida. Naung dapot mati kina asa marsakap anak ni jolmai. Natutu situtudo na udokon tuhamu dang na gadda emei mulo sumadabu tu tano jalamate dumpe mate asa gudang parbuina. Agoan hosama na marhaloahon na sana. Alai nama kasohot sosana di Portibion, ido nama ngaramotisa sahat tuhangoluan saliling-liling na. Ahu ma diuton ganup na olo mangioloi au, jala ia disiahu, disima dohot anak sumakku, pasangapon ni amaido ganup na mangoloi au. Nabosa dorohaku noaeng ahama dohonoku, paluama ahu amang siantikion, alai tahe alani ido umbahe nasahat tikion tu ahu. Pasagak maguarmi amang, dungi Roma suara sian banua gijang medok, nungau pasangap, laos pasangapokku do muse. Jadi dung dibeke na toropi na jongjong disi ni nanasi dama ronggur doi akana asing mandok adong do suru-suruan ni debata nama katai dohot ibana. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida, dada alani au, obain naro suara odeng, alani hamudo. Nuaing maju pang tikina asa diuhum Portibion si pabalion manuaing raja ni Portibion. Anggo au, dung dipatibo au sian na tanoon, taitoku do saluhut nasida tu au. Pangalahon ni Parmatenado dipatuduhon marhite-hite hatana ondeng. Ido sahakna. Mertua do akan atau mangihon hata ni dibata, jala naupiausa. Amin. Amin. Mari dema punguan gor ina Kamis.
Tidak rumah persiapkan Soalnya kita kami ulang kuasa persiapan desa doko tiga rahmita. Aku persiapan dengan raja Tuhan, ilo Allah Tuhan Tuhan, anak kami Allah. Aku persiapan Imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antoni Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumana bernit di panguman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, do dihasesan di dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, do diangoluan nasora sudah. Amin. Markorma Punguan Kor Gabungan Bethesda.
Shalom. Tikting Minggu Judika tanggal 17 Maret 2024. Topik Hodo Holong di Rohani Jehovah. Tikting nama ragam, nomor sada, ucapan salam, Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruasni huria namandohoti parmingguon sadarion. Jala aka tamue nami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon. Hu pasar hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di bata mahita marhite parminggota sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami Parhalado Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun Parsaripeon, turuasna marulang tahun di Minggu Patoluhon di bulan Maret 2024. Saya di Leon de Batama gajang ni umur, hahi pason dohot akalas ni roha. Hata ni di bata tu nama ulang tahun, Markus 10 ayat 27, di bereng Yesus mana sida huhut didok, anggo di jolodang tarbahen, anggo di jolma dang tarbahen, alai dang songoni di debata, ai saluhut nado tarbahen anggo di debata. Gor-gor nama ulang tahun hatu tubuh dohot gor nama ulang tahun Parsaripeon boema di bereng di Infokusta. Nomor tolu Parguru Malua. Sadarion Minggu 17 Maret 2024 dung simpul jamita Minggu siang pukul 10.15 WIB di Patupa Huriata do Pak Mahatidakon Haperseon tu yanakon ni Huriata nang mandohoti persiajaran reguler kurang lebih 1 tahun. Nomor 4 Papungupelean Sadarion Papungupelean Tujolodo 2A2B Dohita tu haperluan di kantor pusat dohot pembangunan. 2 tu hari Minggu nanaing roh Papungupelean Tujolo 2A2B Dohita tu haperluan di kantor pusat dohot sentralisasi. Nomor 5, nomor 6, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Boy Taida di Infokus Nihuriata. Nomor 7, Partang yang Wib, Boy Tajahabema. Nomor 8, Namanjabui Partang yang di hari Rabu, Kamis 21 Maret 2024. Boy Taida Songona Adong di Stansilani Tikting Huriata. Nomor sia 10 sada 10.2 Boy Taida di Infokus ni Huriata. Nomor 10 tolu ruasna opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada Sopran Hutauruk Wik Bethesda pemulihan. Nomor 2 Sintua L Huta Barat Wik Betania pemulihan. Nomor tolu Nyonya Hashim Mamora NL Boru Pakpahan Wik Jericho di Rumah Sakit Advent. Nomor 4 Nyonya Simanungkalit Boru Hutahaen Wik Kana pemulihan. Nomor 5 Tumbur Huta Gaul Wik Kana berobat jalan. Nomor 6 Magdalena Boru Manurung Wik Galilea Bunda Tamrin. Nomor 14 pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boy Taida Songona Adong di Stansilan ni Huriata. Ralat keterangan pelean PHD kategorial nomor 10 keluarga
PHF Hutahayan, strip Boru Aritonang Wik Bethesda. Tikting Parhepengon sentralisasi, non-sentralisasi keuangan, diakoni, sosial, huria, dohot keuangan pembangunan, Boy Taida Songona Adong Tarsurak distensilani tik-tikta. Maulia tema hupasan hami tu aka ruas dohot parhalado nang pasahaton aka kewajiban tu huriata suang songoni na pasahaton hamalateon persepuluhan tu huria. Tuhatama na mangalehon pasu-pasuna tu jolani arion. Songoni ma tik-tik na masa dohot nanaing masa di huriata maulia tema di tuhata. Tik-tik tambahan. Seksi Parupuan. Di hari Jumat tanggal 22 Maret 2024 akan diadakan pertangyangan strip PHD Seksi Parupuan bertempat di gereja kita ini masuk jam 15.30 WIB. Diminta kepada seluruh Parupuan HKBP Immanuel agar mengikuti acara PHD Seksi Parupuan tersebut. Terima kasih, Tuhan memberkati. Shalom. Tapasa mapiliata sada ado sada be laus mare de mahita.
hameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang. Selamat hari Minggu nang di aka anggi botonami remaja na poso bulong. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu di nanaing maka tidak kon hapur seon nasadario. Selamat hari Minggu. Hatani debata di hita di Minggu Judika ima natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 30 sada dipukamai sian ayat 35 tolhas tu ayat 37. Songonon mahatani debata hujaha di tonga-tonga ta. Songonodo hatani Jahuba na mangalehon mataniari gabe panodang arian. Aturan ni bulan dohot akabitang gabe panodang borongin. Ibana magucang laut gabe marhasak akagalubangna. Jahuba sebaut do goarna. Tungsura masohot akka aturani maradupunau ninna Jahuba. Masadi ma dohot pinoparni Israel, unang betar goar bangso dijulukku saliling-lilingna. Songonod do hatani Jahuba, molo tung dapot suhaton akka langit digijang, jala dapot duduon akka ujahan ni tanoon ditoru, dohot maau mabolokon sadok pinoparni si Israel, ala ni saluhut na binahen nasida, ninna Jahuba. Ido sahat ni turpuki. Amanginang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nang pe adong padohan di hata Indonesia selalu ada hikmat di balik sesuatu yang terjadi. Selalu ada pelajaran berharga yang bisa dipetik dari sebuah peristiwa atau pengalaman hidup. Alaidang namura laho maboto dohot mangatusi ahado natinebak ni sada namasai di tonga-tonga ni nguluta isarana molo diluas sita mengadupi sada hamaulon olodo pitor dopak hamauloni sudi tersita akka pikirata dopak hamauloni sudenang akka rohatta terfokus gabe dang marhusor rohado pikirata laho patomu-tomu dia do tutu nanaeng si patu pauta jala dia do nanaeng si jal otta siat Tuhani molo pe adong noaeng dijulutta sok-som sada nama bahek kita guduran jala manang tadok majo mabahek kita mengadupi hamaulon dang murah gariada olodo jala jok do gumudang do ujungna na mamilit menyerah ngosongono do maul ni parnguluanon dang binotobion gudang do naso makaposi Tuhan debata sosok di juluna hamaulon sona borat dia tong ibana kapardalanan ni dang ngadong be di bagasat diri ni ibana do tutuno aing sibahinokku do nanaing pasauton ni debata di ngolukku marhition. Jadi gabe juk do tubuh kapadilian tubuh akka taduk majo na di bagasan hata Indonesia kekecewaan dohot gabe tasalahum ma keadaan tasalahum ma dirita jala tasalahud debata marhiti saluhuk nai amanginang moluta sulikit do rata-rata sude akka halak na berhasil dangadongi sehali mencoba usaha langsung berhasil. Aka atlet pe nang 3 kali naik podium juara
Dan adongi seheli bertanding langsung menang. Alai gudangi, nah dibentuk oleh berbagai macam kekalahan. Kalah di pertandingan pertama, dan patah semangat ibana. Gabi dilatih musai kemampuan, dilatih. Dipature, dia dope kasih patureon. Songonima dipaulak-ulakon, ujungna lam tabba mas semangatna, daya juangna, tabba mas strategina, jala tabba ma nang komitmenna laho mencapai podium. Asa marhite 3 hali ibana talu, di boto ibana do, gak bisa ada kesempatan doi. Laho paradihon dirina dumenggan, asa tahu ibana naktok tu podium tertinggi. Podium na tumibbo, laho majalo penghargaan hadiah di hamonangan na nidohotan na pertandingan. Alai memang songon nahodok nakingani adong do halak 3 hali bertanding dang marna monang dang ditorus sobe. Adong do halak 3 hali marusaho pajongjokon usahana saitong kandas dang barane bibana memulai. Ngeko songon karo nasib pu gabeninna. Adong do halak nang pe berusaha ibana lahu madungdung na tumibbo alai dang adong dietong ibana kesempatan be dang berpihak tu ibana dietong ibana nasib padok ni sibaran gabe di paso ibana dang disira ingan aku ninna ibana. Ala memang maul doa manginang mamereng sada peristiwa, sada kegagalan, sada hamaolon buit tatembus noni marhita sudut pandang na marharoruan sian di batah. Idolana saya gudang tabege barita ni halak na menyerah, putus asa, madili, ujung gabe gale manang rohana, gale manang hapor siaonna. Amanami na nami dengan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hala Israel pe na dihabuangan ditiki ni si Jeremia. Gale do hapor siaon nasida. Dang mampu nasida mengelului, dang mampu nasida berpikir positif, ditongani pembuangan dan hidupan nasida. Songoni doranang hita gudangan, anggu dimulanai kita tidak mampu melihat, ahadu tutu hal na positif, nani luas ni debata hita mengadupi sesuatu, ahadu sesuatu na positif, na bui buatot tanon sian sada peristiwa na tongon ta adupi. Misalnya mau mersahit ma keluarga ta, mau mersahit mana taha holongi. Anggo di mula-mula ni parroni sahiti, ba tutu nagumudang sian akka suku-suku do, narosian rohata. Buasa tiba-tiba songono mersahit ate, aha namasa, aha dudusa, ido somal ta sukun. Alai anggo, aha do na boy putih hota, sian akka namasai, jarang do pehita. Laho mangari-mangri bangso Israel na dihabuangani ay dang jepek tiki na sida den tarbuangi 70 tahun amanginang nang peado nga kapanurirang pergagak madolak ni 2-3 tahun do taului majo alay ang Jeremia madok daw 70 tahun alanido ikon berupaya do bangso Israel dihabuangani membaur ekon paulion nasida do bagas nasida, ekon marhamuliad do akkana so muliad do pe, kon manguli do akkana so manguli do pe, jalek kon mangulama. Kesejahteraan kota di mana mereka dibuang adalah kesejahteraan mereka juga. Jadi kon dohok manasida mengupayahon kesejahteraan ni kota Babili. Itu di Jeremia 20 siai. Alani do manami nanami do ngasahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang terjaloni rohani hala Israel. Hami bangso na pinilik ni di bata. Hami bangso na pinasupasu ni di bata. Na sailaon ditikin na salpu. Alay sonare sonomma posisi nami. Sadok dang dapo rohana sida. Ahado na naing sipatu paun na sida di habuangani. Kecuali menyerah. Kecuali madili. Kecuali
tadok majo manol soli hadirionna bagia bagia lapa-lapai kan itu biasa nate inang tasol soli dirita tasol soli nasibta tasol soli hadang ulatta nabuhadon waing pertubuhku nator sadatu portibion sian dana susah sahat tu sonari pe susah nita buasa madang song kalakani wa holat tubuh toranak ni presiden na kan na gudangan ujungna hita holan manol soli keadaan songoni donang hala Israel hati hai geriada salilengon kebanggaan nasida songon nanidokna bangso na pinilit ni dibata gabedi rajumi nasida dang be bangso na pinilit ni dibata nasida. Mereka menganggap bahwa Tuhan sudah membuang mereka. Mereka menganggap bahwa Tuhan sudah mencampakkan mereka. Mereka menganggap bahwa perjanjian Tuhan kepada nenek moyang mereka, Abraham, Ishak dan Yakub yang telah didirikan Tuhan dulu, itu telah batal. Alanido dia kahalak nasi songonon, kahalak nama dili, kahalak naso maboto be ahdo si tujuan na, si todongon na, ikonadong do na manosoi marhiti hatani di bata. Jala itu tugas ni si Jeremia. Di pasah si Jeremia mah hasil tongan ni hatani di bata tu nasida. Dang mubat holong ni di bata tu bangsoi. Dang mubat padan ni di bata tu bangsoi. Nang pedi habuangan nasida tutu ala ni dosa nasida. Alai pature-tureon ni di batado musena sida. Mulut aja di gijang iturpuk tahun. Kalau selama ini mereka suka memberontak dan tidak melakukan perintah Tuhan, nanti Tuhan memberikan sebuah pembaharuan kepada umat itu. Hatinya bangsa itu akan langsung ditulisi dengan ketetapan Tuhan. Jadi dangadong be anon na mengajari asa merhabiaran mida di bata. Tapi masing-masing orang sudah memiliki hati yang takut kepada Tuhan. Om panuri rangun ni si Jeremia doon amang inang tu bangsoi hati hai. Allah memang dibereng di bata ngamat cai medeli bangsoi. Dia etong nasida naso mangule be di bata. Dia etong nasida naso dia toy di bata be nasida. Alai naso pinikiran nasida. Marhite panuri yang Jeremia di pasah di bata. Bahwa saat itu memang bangsa Israel sedang terbuang. Tapi itu adalah proses Tuhan membaharui hati dan pikiran umat Israel. Supaya ketika mereka di zaman dulu itu terbuang karena dosa mereka, ale di akka partikian naneng roh, dangadong be akka pemberontakan songoni, ala di surat ton debatado akka patikna tu bagasan rohani bangsoi. Amanami nanami dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gebe taingok dua teh. Mulumur kita tuakka i anak kota. Olo do di ripu anak kota ina soholong berohatta tu nasida. Olo do adong pikiran ni dana kontu nato rasa kejam kali bapak ini, kejam kali mama ini. Sonari nasida, didok nasida mungkin hita na kejam, mulu tegas sita. Ay tarbuhama benot ta pasubuh-subuhon niya tiang manginang. Mulu tabirang do memang melenceng pangalahon ni danaki, itu harus ditegur. Ay tumakot do sonari didok hita kejam, daripada sugut haduan dohoron na tu hita, gara-gara mama ini, gara-gara bapak ini. Mama biar-biarkan aku, bapak biar-biarkan aku dalam kesalahan waktu muda. Sonari gak bisa ngonona, tanggung jawab ngudus dion. Muhabulu dok son itu hita sugut haduan. Alai molo sonari hita didok kejam, karena kita menasehati, meluruskan dan mendisiplinkan anak kita. Sugut haduan dohonon nasida mah. Mau lihat ma bapak oma. Ala na kejam dohonat toreseda. Gabi huboto bertanggung jawab tu diriku. Jala gabi huboto nuaing laho mangulahon na dinggan. Songonima ujung ni molo dinggan do didisipliton natoras akayanak konna. Alai molo gumudang dohita amanginang pasob-buhon terlalu membiarkan, terlalu mengiakan, sudah panggiduan tidak danaki
dangadong be kontrol na jelas yan orang tua, dangadong be wibawa ni natoras, lau mangarahon akkaya nakonna, alam biar hita sotong didok hita kejam, sotong didok hita orang tua yang tidak sayang anak. Ujungnya amanginang taboto do, anak-anak itu tidak akan bisa mendapatkan arahan, anak-anak itu tidak akan bisa mendapat bimbingan, gabe bebas maun. Dia tong masudi akan di pikiran na inung ngasih tong, dangadong na mengkritisi, dangadong na mengkoreksi, dangadong na patigorhon. Anggo bangsa Israel di habuangani itu sengaja Tuhan lakukan, meluruskan jalan mereka. Asa unang say dia tong nasida na dinggan na binahenai, diluruskan dan dikoreksi. Pembuangan itu adalah tindakan tegas, tindakan disiplin. Na nilehon ni debata tu bangsoi, asa dipature bangsoi dirina, asa dipatigor bangsoi rohana, asa diulahon bangsoi lomoni rohani debata. Unang gabe say hot nasida di bagasan akka hahulomoni. Halani ido amanginang, bagi kita orang tua yang tahu mana yang baik untuk anak kita, tak apa-apa kita diberi label oleh anak-anak kita orang tua yang tidak sayang anak lah, orang tua yang tidak perhatian lah, orang tua yang kejam lah, orang tua yang tegaan lah sama anaknya. Molo neng mabahid dinggan do anak kotay, molo neng mabahid disiplin, molo neng mabahid tigor dalam na di hari sugut. Songon nabi na ini di bata tu bangsa Israel. Toho do mangai do bangsoi, gabi dia tong do songon naso di haulongi di bata nasida. Kaya nak kotai besongon itu, orang tuaku ini tidak sayang kepadaku. Kulihat orang tua yang lain, anak-anaknya dipenuhi dengan kasih sayang. Apa yang diminta anaknya dikasih. Dai do acik doro hatta dibanding berdikut tong ate inang amak. Tapi kita harus tetap pada posisi kita, naing meluruskan, mengarahkan kaya nak kotai. Songonido na dibahen di bata tu bangsoi. Jadi bukan persoalan tidak sayang. Dang na soholong rohani di bata di bangsoi, nang pedi luas na sida terbuang. Masa ada persiajaran na araga di hita amanginang. Bagaimana kita melihat sesuatu keadaan yang kelihatannya buruk bagi kita. Songo dia do sudut pandang tama mereng sesuatu peristiwa na masa di tonga-tonga di ngulutta. Itu sesuatu yang sangat memberatkan kita. Ngulu na mabahik kita gabe terbeban. Alibohado sudut pandang ta amanginang mengadupi ih. Tentu boy meragam. Aligo abi gumudang do na ujungna pasrah menyerah dangadong be pos niroha. Mulut tabere ngamanginang perjalanan di bangsa Israel haruar sian perhatu banun Mesir. Ribuan tahun sebelum si Jeremia. Ngadi luas raja Mesir nasida ruar marhiti tulah na terakhir. Ale sopol madala di jolo, di jolo teh manginang laut merah, laut rara, laut mati. Sarupa di. Jala neng mulak musai tu pudi nasida nang boybe, di pudi tatarani si Firaun ngadi pudi. Tabayak ko majo manginang. Anggo hita sering holam mentok di jolo dope, holam marhusor hita utik tukanan adong dope dalan. Marhusor hita utik tukira adong dope dalan. Mundur hita sautik baru mamelok musaibu dope adong dalan. Ale anggo Israel na jolui di jolo mentok, di pudi mentok, kanan kiri pe mentok. Itoro apa lagi tano na madang boy suruh kunda sida tanoi. Anggo tindakan no murara songon na nia dukon nia kaput na jolo ma tumagom ma husruk ko ulukon tu tano on ina makan. Hape adong do bezara nai alternatif amanginang. Atas masih kosong. Alan itu martangi yang si Musa. Jala di patuduhon de batama huasona. Atukkom matukkom mituaiki. Amanginang sudut pandang yang demikian, kalau kita latih, kita miliki dalam hidup kita. Dangadong kata menyerah. Ala porsia hita, Tuhan gugu uni di bata. Tuhan tidak mencampakkan kita. Tuhan tidak membuang kita. Kalaupun Tuhan menempatkan kita dalam sebuah posisi,
dalam sebuah situasi yang dimana kita menganggap situasi itu tidak menguntungkan bagi kita, adong do alasan ni, adong do maksud tertentu, na ni patupan itu hani disudenai amanginang. Mulu bangsa Israel nakingani mentok di julu, mentok di pudi, holan makuling debata ukap dalani. Sipata olam mentok kita julu mentok ipudi, neng menurut tanah mahita tumakom mamate. Unang jawa manginang. Mari memiliki sudut pandang songon nani tawarhon ni si Jeremia diturpukon bahwa ketetapan Tuhan, perbuatan Tuhan itu tidak pernah berubah. Holong nai hot doi jala otta. Alani muladong akka situasi na mentok, situasi na maol, situasi jalan-jalan terjal, sada tujuan na amanginang. Salilengorra hola dirita do kemampuatta do na tapangasahon. Alay mulong amen togi sude omma kesempatan dihita. Pandanglah ke atas. Martangiang marlopit tangan. Jala tajuma guarni Tuhani. Omma kesempatan dihita. Majalo haguguon doho pangurupion sian di bata. Alani boy do honon namasa di bagasan perdalanan ni hala Israel. Tuhan juga punya rencana. Tuhan juga punya maksud. Saya jok do tadoki molomad do hata hita tuak kana mengadupi parukilon. Nah adong do sakat mi di bata dihamu sainita. Ale bohado molo masa di dirita amanginang. Ulu do hita tadok maju memudai dirita sendiri madok. Saya yakin ada rencana Tuhan untuk diri saya. Kenapa Tuhan mengizinkan ini terjadi kepada saya? Mulu adong do dihita padohan sesongoni, berarti sahak do tona ni panurang Jeremia itu hita. Asa napaiti amanginang, belum tentu sesuatu yang harus kita muntahkan. Jangan langsung ditolak. Kalaupun saat ini pahit sepertinya hidup kita, dan adong sesuatu na menggairahkan terjadi tonga-tonga ning ulutta, jangan langsung ditolak. Sebab bisa saja yang pahit itu adalah obat yang bisa menyembuhkan. Dalam mulut terorong pek kana manis-manis, unang pitur gugu, mabudut don. Hai sonario nak kana manis-manis nama, na mabahenak ka sahid. Alani ido, diajari do hitam marhiti turpukon. Memang dalam sudut pandang normal, ahana dijulut tado tabereng kanido. Molo adong tebok ijul, batebok dijul unita do. Tapi ketika kita pakai sudut pandang iman, tembok yang di depan kita, itu bisa juga kita melihat di balik tembok itu ada apa. Uzu merjaji di bata pasahat tano nadinggan nagok situa nilu batu bangsa Israel. Rona sida tu tano yakka padang pasir doi. Tapi mereka meyakini bahwa padang pasir itu sesuai dengan berkat Tuhan, mereka bisa ubah menjadi tanah yang subur. Tang nahyado penya natu Israel. Alai mulu panidangun yak kadongan nahya siani perbedaan ni tanah Mesir siat tanah Israel sangat-sangat jauh. Israel buido disulap gabe kota yang subur. Anggo negara-negara na di humaliang nei tong do menggambarhon padang pasir yang tandus. Amanami nanami dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dari sudut pandang normal mungkin kita punya jalan buntu. Alai molo tapake sudut pandang hapur siaon. Pasti do Jepang tadi si jalan keluar. Pasti do Jepang tadi si nauli nadinggan na pinatongon ni di bata di bagasan ngulutta. Atong masing-masing mahita. Marsuara do panurirang Jeremia. Parhitian ni Tuhani madok tuhita sadarion. Sudah hita kana pungudison. Kita punya dua sudut pandang amanginang. Sudut pandang biasa yang kita biasa pakai. Mulung ngamen toki. Sotung tayo tong ngaselesai sudi. Perdalanat tadaw. Kalau kita sudah mentok dengan sudut pandang kita. Itu saatnya kita mengganti sudut pandang yang baru. Sudut pandang hapor seaon. Jadi akan hea makilala hono na manginang taparhatutu do.
Maka na gudang akka ina-ina, saya dietong pengeluaran na sebulan, doh pemasukan ni amat tay sebulan, selalu minus. Minus pemasukan, meribakon pengeluaran. Halai nang peminus, tong deboi marsikolak kada danak. Jadi mulo ipabuhay natay non ito amat tay, haperak kuboto iba sangod dia bekko ihninna. Alana kalkulator ni ina-ina tu kalkulator ni ama-ama nga berbeda. Mulu kalkulator ni ama-ama sekian pemasukan mulu buin ng pola moro sudehi alay mangat terus tiap hari kang gota. Anggo kalkulator ni ina-ina, kalkulator ni ibu-ibu ba memang sudah do dihitung. Memang selalu do kalkulator ni akka ibu minus ada inang minus. Alai asing musedo kalkulator ni di bata. Minus penang hitung-hitungan minin na Tuhani. Anggo hitung-hitung aku marasing do. Diusehod do sian akadalan naso hadoduan pikiratta. Jala diukap dihita akka pasu-pasu. Nah, sanang peminus kalkulator ni akka ibu di tongan di jabu. Alai ala marsi hoho ibana martangyang manangyakon kalkulator na Tuhan. Nasalah dora kalkulator hon. Walan na minus tiap bulan ninna kan. Ibu tu Tuhani di bagasat tangyang na. Gabi ditabay mah akka pasu-pasu. Jadi semangat madihita ka memangulak kaulaw nang peolo minus natasari malodo kay nataw manangyak ko kalkulator na nasigay. Nasa itongos di bata luwi siya ni pasu-pasuna. Ada sesuatu yang besar terjadi dalam sebuah peristiwa yang mungkin mata kita yang biasa tidak bisa menemukannya. Tapi sudut pandang dengan iman, boya manginang, taida adong wasoni di bata, mangula di bagasan dirita. Napa dua hona manami nanami dong asahapor siaun marhite topik ni guar ni minggutta sadarion ima minggu judika lulu honau ali di bata. Berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Salah satu penyakit manusia pakilala atta perasa atta amanginang najujut tailala hampir tiap hari adalah kita merasa diperlakukan tidak adil. Coba tak cek amanginang. Si anak danak merasa orang tuanya tidak melakukan mereka dengan adil. Segaru ama tu anak kon na cemburu. Alay bereng ukolong rohani natta itu gelengna. Anggo perhatianmu tu geleng misoy nama. Anggo aso habis arihoko inna matay. Dan ibu-ibu juga perlakuan tidak adil juga banyak dirasakannya. Anggo amat tahun waktu na ilapo buido 3 jom. Dalay anggo waktu na tuiba satok kipewe makatay ngarenges. Tidak adil perlakuan ni ina, perlakuan ni ama dihilala akka ina. Perasaan ni ruas pesongan itu parhalado akka parhalado namion dang adil linda. Ro parhalado padita namion bibil pro namion dang adil linda. Ro padita do bibil pro pareses namion dang adil linda. Pareses pesongan itu pimpinan na digijam. Purus namion sekjen namion kadek namion dang adil. Sudah kita amanginang merasa tidak adil. Ketika kita memang makilala adong nasopas tajalo dang hobbartu na tahirimi dapota, kita langsung merasa diperlakukan tidak adil. Alai ketika kita amanginang pelaku ketidakadilan ini menak do tahilala. Mulu kita do nama bahen sesuatu naso adili, kita tidak merasa bersalah. Omma amanginang sebuah ketimpangan na terjadi tonga-tonga ning ulutta. Ketidakadilan di bagasan dirita, boy do tahilala ganup arhita adong do perasaan kita mendapat perlakuan tidak adil. Tabereng dongatta manuhor mobil, kita dang boy manur mobil. Buhado Tuhan dang adil nita. Tabereng halak berbaju baru, berbaju nadinggan, kita dang boy manur baju, tahe bagi ki nita. Kita sering merasa tidak adil, diperlakukan tidak adil. Situasi juga sering kita anggap tidak berpihak kepada kita.
Sudi akka jolmana Jepang tapi tanya tong doi mereka juga tidak bersikap adil kepada kita. Akka ibu-ibu di warungan adong sada ina taba-taba na modah bawangonin na ibu tulu biji baru par warongi dan pala mur etong ya tiba hita lata bere pera taba-taban dang boy inna tu hita dengar di lu pertiga-tiga gabinita sadok tiap hari yang manginang adong do pengalamat ta madok dang adil na ta adupi nagabi sukun-sukun na manginang buhado hita mengalapati luluhon nau ali Jehovah. Berikanlah keadilan kepadaku ya Tuhan. Dari hal-hal yang sederhana, satu hal nobalga, mungkin benar-benar kita merasa pernah diperlakukan tidak adil oleh sebuah tindakan. Wingot do pengalamanku, adong sada organisasi pemuda menyerobot tanoni tulang nami di hutan. Alamar seragam nasida, badang buhabi di bait tulang, idok tulang omma di hatana. Airo kau na julu parbelawat tulang okan. Borhak piau tu belawat dangarong dapat tu manangah hadisi, dangarong kubuan manangah hatu sinin lay di pasu-pasu Tuhan idau dinda. Jadi diikhlas semua tanui diserobot. Memang mulai hutan dangarong dapat tong mersurat-surat kan. Magu ma tanui. Hape holat dapat nih halaki tanui, dang nanang dibangun, dang nanang dipakai. Ceritana na julu tong ala opung nami opung ni halak bapa sarapak manobang doh opung ni nyo sian napuna siragamon. Jadi gabi didok matano ni opung ngadu sudi. Jadi songoni ma situasina. Ima contoh sada perbuatan ketidakadilan na nyata-nyata hiahu alami hami di tonga-tonga ni keluarga nami. Jala totua manginang nang dihita pe gudang do pengalamat ta songoni. Dang adong gugut ta merbada, dang adong gugut ta mangalo, dang adong diha-dihat ta relasita laho mengurupi hita mengadopi songoni. Satu-satunya yang kita punya adalah Tuhan yang memberi keadilan. Jala ternyata amanginang ketika kita memiliki pengharapan kepada Tuhan, jala betul-betul kita mengidu keadilan setiap Tuhani. Gabi buidu dami rohat tak melepaskan tanah itu. Jala tang pola mersahit kita nang pe dijual nasida musei. Setelah dapat itu diurus mereka suratnya, dijual nasida langsung dihutai. Anggo dang jauh-jauh tu dia bata, anggo dang meminta keadilan kepada Tuhan, mungkin nggak mersahit hami sudi, mamereng-mereng pangalahui. Tapi kita semua bisa kuat mengadupi jala ikhlas. Amanami nanami donga sahapur syaun. Totu meragam ketidakadilan na buita jalo di tonga-tonga ningulutta. Dan ketika kita memakai tenaga kita, kekuatan kita, kemampuan kita, laho menghadapi ketidakadilan ini, buidu rahita gabi stres mersahit jala dang mampu menerima keadaan. Alai turpukon mengajak kita songon bangsa Israel na dihabuangani asa melihat bahwa Tuhan itu adil kok. Tuhan itu adil dalam segala tindakannya. Keputusan-keputusannya tidak bisa diubah. Nang pemisalna sugut haduan adong nabui pasohon matanyari asal nang bicar be pasohon bulan doh bit nang asal nang marsinod nang be diborngin nei alayang go ketetapan ni di bata dan bui mubay. Asam mulu ngadi dok Tuhan itu hita amanginang. Mago majo tanoi satok kinon. Igat tipe sugut haduan mulunin hahuota. Manang molo ngadi dok di bata pasu-pasuok kudoho ninna songon natu si Abraham alenang pe adong akka ancaman dia dupi ibana buhado gabe mago do fungsini pasu-pasui om masih bukti honot ta amanang di tonga-tonga ningulutta. Tuhan sudah memanggil kita halak batakon natar pasu-pasu dui bahen nabui sah berita nauli jumulo do tanoba jumulo do Kalimantan ropar berita nauli tapi di situ gagal gabe tu tanobata ma perjulu hasasaha ni berita nauli tahamulati homma amanginang tu dia bata holong dorohani di bata dihita halak batakon holong dorohani di bata dihitaon saluhuna dang namu baholongi nang pe adong akka sesuatu terjadi di tonga-tonga ni perdalanan ningulutta. Dan itulah juga yang akan kalian saksikan anak-anak kami yang akan menyaksikan imannya hari ini.
percayalah, setelah kalian menyaksikan iman, bukan berarti hidup kalian lebih gampang ke depan. Dan ketika kalian menghadapi ada banyak tantangan dalam hidup kalian, horas. Memang jamita songono meben bersih-bersih modo. Ketika tantangan semakin besar nanti kalian hadapi. Ketika ada tantangan kalian hadapi. Ingat, mata kita memang mentok. Pikiran kita memang langsung terblok. Ketika kalian memakai pikiran dan mata fisik kalian saja, langkah kalian akan terhenti. Kalian akan menyerah. Tapi ketika kalian memakai sudut pandang iman, dan inilah yang disuarakan oleh Nabi Yeremia, tetaplah percayai janji-janji Tuhan. Tetaplah percayai kesetiaan Tuhan. Tetaplah percayai keadilan Tuhan ada. Tuhan kita tidak tidur. Tuhan kita bukannya tak berdaya. Dia itu Allah yang hidup, Allah yang adil, dan Allah yang akan menolong kita. Berjanjilah anak-anak kami, kalian tidak gampang dihentikan langkah kalian. Berjanjilah anak-anak kami, ketika ada yang menggoda kalian, duli-duli nagateng, olo doho tua wito, innaka mobil hu 10, alay gabi parugamo nasing mahitadanin na. Olo doho tua itu nina sahala buru-buru na cantik, ya kan? Rumahnya sudah mewah, tapi kamu harus meninggalkan agamamu. Itu satu godaan. Jadi molo diberek kamu marhite sudut haporosyamu dang siulau nih, jangan. Ada godaan yang menggiurkan, tetapi sekaligus ada juga tantangan yang mematikan. Jadi godaan yang menggiurkan itu pertama-tama memang sangat enak, tapi ujungnya juga kematian. Tantangan yang mematikan itu juga terkesan di awal sudah sangat memberatkan kita, tapi ketika dihadapi dengan iman, boidoi gabe parohon akka lasniroha. Dia kena toras nama bone anak kona terdiri sadarion. Maka tidak kon hapor siaon. Taingot ma. Na julu ni me do perana sida teh. Dang terasa herasa ngulus do sudi. Nga maka tidak kapor siaon mana sida sonare. Bohado salilengon tabain tunasida. Aka puda. Aka pangajarion namang inang. Saya yakin berusaha doa hamu benda dingat doa kena komunon. Berusaha doa hamu mengajar-ajari nasida. Aletong do, walau tabereng pengaruh ni zamanon, pengaruh ni kemajuan na humaliak kita nuaing. Kita merasa sering seperti jauh dari anak-anak ini. Kayaknya anak-anak ini bukan anak-anak kita. Karena anak-anak ini lebih banyak memberi hidupnya kepada handphonenya. Kayaknya kalau bicara orang tua kepada anak-anaknya nggak nyambung. Aina dok ni na tua-tuai di huruf B dope. HPP mau hendak kada dan aku ngasah tu huruf X, Y dan Z. Jadi gudekin jembatani amanginang. Itu sebabnya anak-anak kadang enggan untuk mendengarkan ayah dan ibunya. Ala na dok ni bapak dok omak nggak ketinggalan zaman. Itu terus mama bilang, itu terus bapak bilang, inna lakon. Jirope halakon, gabe merasa manasida dilului mak. Mana yang bisa mengisi kekosongan mereka? Jadi mulu amanginang kecepatan 30 km per jam, anggo halakon 20 km per jam. Jadi memang karena kecepatan itu kita orang tua di belakang mereka. Jadi seolah-olah bergerak manasidaon tanpa ada orang tua mereka. Jadi itu semua yang sering persoalan ini. HP saya merasa dopi kita sebagai orang tua kan, nggak sudah tabai nadinggan. Tapi bagi anak-anak ini, kok ketinggalan zaman bapakku sama mamaku ini narohana. Amanginang, disinilah yang harus kita siasati. Jadi memang jembatan yang panjang itu, jembatan yang jauh itu, jarak yang jauh antara anak dan orang tua. Ekon rohatan nama amanginang, mengelubai. Pahami anak-anak kita, sudah di mana kebutuhannya. Langsung najuluan ibe. Boy satu perintah langsung diuluyak kayak anak konadang be.
Kita harus mengejar mereka. Mereka itu sudah sangat cepat. Dan kita minta pengertian mereka dari hati ke hati. Kita mau memahami mereka dan mereka juga kiranya berkenan memahami kita. Jadi rohana mamang tusi berkomunikasi dengan hati kepada anak-anak ini. Dan pendekatan otoriter tusi. Dan pendekatan guguni suara tu halakon. Jadi kita minta hati dengan hati, pahami kami sebagai orang tuamu, kami juga akan berusaha memahami kalian sebagai anak-anak kami. Mulu adong komunikasi dari hati ke hati yang menginang. Bui mana sida muse jowota sapardalana kita dohok nasida. Kalau mereka terlalu cepat, mereka akan pegang tangan kita. Ayo Pak, kayak gininya. Ayo Mak, kayak gininya. Dan juga kalau mereka kita anggap terlalu cepat, kita juga bisa memanggil mereka. Unang pahatop puanakku. Adong dope hal-hal na naik konsulah honom muna. Komunikasi yang seperti inilah manginang yang harus kita perbanyak kepada anak-anak ini. Asalam tuguna sida maka tidak kon haporsyaun na sadarion alilam merparbueme tusugut haduan. Dan nanti kalian akan rasakan kasih orang tua yang terus menjangkau kalian. Rakman non hamu majalo ulaun nabadia sipul marminggonon. Rakman atoras do ianakon nanon majalo ulaun nabadiai. Disitulah saat-saat kalian tidak lagi jauh terpisah. Di dalam kasih Tuhan kalian sama-sama meminta anugerah Tuhan untuk menyelamatkan dan untuk menguatkan kalian. Jadi anak-anak dan orang tua sada panganam manuai. Salilengok kita berjarak atau yang mengenakan, tapi dalam perjamuan kudus nanti hilalau munama. Ini rupanya enaknya berada dalam satu perjamuan, berada dalam satu ruang, berada dalam satu kesempatan bersama dengan orang-orang yang dikasihi. Di pasu-pasu Tuhan mahamuak kaya nakon nami. Unak kola sonari baju munai botar. Alai dohok ma kesaksian muna pangalaho muna. Betul-betul menjadi kesaksian yang hidup, yang bersih. Dan membawa banyak orang terkagum-kagum kepada kasih Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Ali Jehovah di bata. Mauliate ma nunga hutangyo kami hatam. Pergugui hami mangatusi akan adinggan nauli pabahenamu. Molohu pakai hami haporsyaun nami lahu marnidei. Tutu molo parnidan nami do pakai hami olo do buntu akadalan sidalan nami. Tangadong be nabui topoton nami. Alai marhiti hatam diajari hodo hami Tuhan. Asa anggiat bui hami marnida akka pabahenan nadinggan pabahenan nauli nanaing patupamu di hami. Asa margugo mahami Tuhan. Dapotan akka pikiran, dapotan akka parnidaan na tiyo songoni di tonga-tonga ning ulo namion. Tuhan Jehovah di batama nami, pasu-pasu masudi ruasmu perhaladum, nanaing mangula akka ulaw na sa minggu tujuluanon. Juluani lakka nami Tuhan, padaw persahiton parmaraan siyak kami, pasu-pasu naniulintangan, doho naniulani pikiran nami. Secara khusus sadari Tuhan kaya nakomu na makatidakon haporsyaon, say pasu-pasu manasida, asa gabi sitidangim nasida, jala tujuluanon marparbuim ma ngolu nasida, akaparbuin na dinggan. Tujuluanon tarida ma haporsyaon nasida, na makaporsyahe ho ali di bata ama anak dohot toti porbadia. Jala lam tarida menang terlumubi di parsawaran nasida dohot keluarga, dohot natoras nasida. Nang diak ka masa depan nasida, na mangyahi akalas ni roha tuak katikin na roh. Pasu-pasu makaya na komot Tuhan, gabi sitidangim manasida, unang luas nasida tersuladit, unang luas nasida Tuhan di ela-ela portipion, pamonang nasida, urupi nasida di bagasan asin ni roham. Nang akan atoras nasida be, nang makaholongin nasida siyan nasa roha, nang patupahon akan nauli na dinggan, lahu manuguruga kaya nakon nasida. Tutu saya dong do Tuhan akan miskomunikasi, saya dong do gap jarak sian akan atoras tuak kaya nakon. Alinunga hubigi hami hatam, roha nami na marsijakonan, ido dalan nami, asabuy hami Tuhan marsi tugu-tuguan. Molo na hami ro na malabatu tugun na kaya nakon nami mahami. Alay mulak kaya nakon nami ro na mahatopu, hami ma na manay nasida tupudi. Asabuy rak mardalan sa panatapan, sa roha sa pikiran, lau manguluiho, mangulahon lomo ni roham. Posdor hanami Tuhan, paso-paso mo kanatoras naong mabahin na dinggan nauli dia kaya nakon na, lehono muhahi pason gajang niumur di nasida saluhu na, nang akarejiki, asatuk nasida manariho na kanariko dingolo ni iya nakon na.
Mauliati madihu ali Tuhan Jehovah di bata manami. Ditikyop pi Tuhan hutang yako kami ma nang aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Sailehom ma Tuhan hama malum. Sailehom ma Tuhan gugu di aka ruas ni huriami na marsahiti. Posdor hanami Tuhan manang di dia penasida nuayang di bagasan proses pemulihan di tongan ibagas manang na dirawat di rumah sakit. Say tangamu na guguima mamaso-maso na sida asa malum na sida siya nakaparsahiton na sida sa luhuna. Ka program di tonga-tonga ni huriam say patulus me Tuhan di bagasan asin ni roham. Sudi may mardalan di bagasan las ni roha jala tau hasangapon hamuliaw di kuarmo. Atong muliati ma di pasaha rohanami tuho tangi hom matangi yang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasaha mapiliat tatujulu huhu mahita maredde.
termasuk mahita tu ulaun maka tidakon hapursiaon. Alay papotohonon nami doang manginang, adong dosa halak sian nasida, nasikaligus tong terdidi dung magudang, laos maka tidakon hapursiaon na sadarion. Taparadi maruhata, maredehita sian nomor 150 ayat sada dohot ayat 5. Marhiti-hiti guarni di bata ama anak dohot to di porbadia. Amin. Hamu akan atoras nidak danakon, di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna di son, tama jumulu madok mauleati hamu sadarion tu di bata, ala ni sudi asini rohana naselaon, ay di pangulu do nasida rasi rasa nuaing, jalasanga di boto nasida hatani di bata, dohot dalan tu hanguluan. Alay tamado ingotom muna sadarion akka pabahena muna tu akka anak komunaon. Hedang dilihod di bata akadat danakon tuhamu asa adong donga-donga muna mangula-ulaun sabing. Alay asa ditugu jala dia jari hamudu nasida mangihutun hatani di bata. Ido bahen na dilihon. Ditangya ko kamu do ganup ariana komunaun naselaun asa unang magu nasida. Mulu dihilala hamu nuaing hurang ni pabahena muna taringot tuak kaya na komunaun. Tama uduk hamu tu di bata manopoti salamuna. Atong martangi yang mahita. Alia manami amani nasa na targor ama di banua gijang dohok na ditanoon. Setangi humma tangi yang namion. Jakom ma akadat danakon gabi anak komu. Asi maroham lehom matod di porbadia tu nasida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling nililing na. Molotung nahurang pabahenan namin na selaun tu nasida. Say sesamay. Say unang matargasip nasida. Jala unang luas manangise mago siyan nasida. Binahen ni pangalahon nami i. Asi maroham sahat tu tangamu manasida marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jongjong ma kanana yang makatidakon hapursiaon di inganan Nabi. Hamu akadat danak na hinaholongan ni di bata. Na jongjong do hamu noaing di julu ni di bata na mamereng torus tu bagasan rohamuna. Dohok di julu ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohok sugu ni rohani di bata. Dang tarbahek kamu bi marsidalian sugu di ari parhumani. Molo ingot rohamuna dia ka ari ningulumuna nang salpui. Tamama dok molete hamu tu di bata ala ni sudi asini rohana. Jala molo diingot hamu aka pabahena muna na soture. Iman niyang dohok langkus ni rohamuna tu na toras muna. Rodi saluhu dosa muna. Tama marsak hamu sadarion marningoti. Buan hamu maluhu na tu Tuhan Yesus. Asa disesai ala ni mudarna. Nausehu mokok pardusa na manopoti dosana. Alay pagbahamu marohamuna. Huhupuk kahamu maparangene baru olak ni sadarion. Asa dalanan muna dalan naguguti. Namar hapatet tuhang uluan sesaliling na. Atong alusi hamu manahusuk konon tuhamu di julun di bata. Dohok di julun ya kadongan na pungu di son. Di parhatu turoham do hatani di bata na geniruhomu na saylaon. Holanido dalan tuhang uluani. Olo dohosian nasaroham tumudal saluhu dosa. Jala ulu doho tu juluanon mangihutun hatani di bata rodi hasusudan ibu halmu. Ulu doho makkahanguluhon hapurseon nasitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon na tarsurak di padan narubi doho di padan na baru. Atong marpada dohamu nuaing doho di bata na badiai di julu ni huriaon. Tung unang ose hamu say burjuma hamu marningo saluhu nai asalamahot hapurseon munah martangi yang mahita. Alia manami jala di bata nami, suruh matod di porbadia tu rohanami bi, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus, huleho kami marohanami bahin ingananmu,
olak nion rodi saliling dililingna. Surat ton jala sahapi matu sisudi nang hului hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sudina, unang tuhamaguan sugut manangisi sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganup ari. Asa sahat hami Tuhan nguluan na sora suda. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hatidaku kamu majo hata hapor seotai. Rak mahamu makatidakon. Mau Persea di depan Jehovah, Igo ama parun dosan, nam tulong palangit do tano. Mau Persea di Yesus Kristus, anak di depan Jehovah nasa sadai, imana di si Maria, dari Maria sebelum Leon, orang so. Iyo bata, natu mau na bernit, di mabumunan di silatus. Surga, laut mundur siang dari Jehovah, amat surga dosa. Di sini ibarat mati. Awal Persea di Yesus Kristus, jalan sesada Maria. Amin. Hatasi paingo di si Agustina Kustianti Boru Manurung nama katidakon haporsion na sadarion Minggu 10 pitu Maret 2024 tersurat di Galatia 4 ayat pitu. Jadi kamu bukan lagi hamba melainkan anak. Jikalau kamu anak maka kamu juga adalah ahli waris oleh Allah. Sai burju mahorasi rasa mati dungili honok kumatu hotupal hanguluani. Parangehom mahatan yang debatana ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Hata si paingok di si Teresia Margareta Mawar Boru Pangaribuan nama katidakon haporsiaun na sadarion Minggu 10 pitu Maret 2024 tersurat di Mazmur 20 pitu ayat 10 sada. Tunjukkanlah jalanmu kepadaku ya Tuhan dan tuntunlah aku di jalan yang rata oleh sebab seteruku. Saya burju mahorasi rasa mate dungili honokku matu hotupal hangoluani. Parangehom mahatani di batana ginuruhommu aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do siat to di porbadia. Saya didungani mahu maralohon nasa najat, jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Pauline, Cynthia Clara Borugultum, nama katidakon haporsion na sadarion, Minggu 10 pitu Maret 2024, tersurat di Mazmur 10 ayat 10 sada, Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Saya burju mahorasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hangoluani, parangehom mahatan di batana ginuruhommu, ay ido hangoluanmu. Amin. Hata si paingok di si Sari Uli Arta Boru Sinaga, nama katidakon haporsion na sadarion, Minggu 10 pitu Maret 2024, tersurat di Yesaya 40 ayat 10 sada. Akulah Tuhan dan tidak ada juru selamat selain daripadaku. Saya burju mahorasi rasa mati dungi lehonok kumatu hotupal hangoluani. Parangehom mahatani di batana ginuruhonmu aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu siat Tuhan di bata amata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do siat to di porbadia. Saya didongani mahum patupahon na sana denggan jala di pergugoy hum maralohon na sadajat. Amin.
Hata si paingok di si Joshua Paul Christian na baban na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Jeremia 20 ayat 10 sada. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hanguluan, parangehom mahatani di batana ginuruhonmu ayidu hanguluanmu. Amin. Hata si paingok di si Ruben Stephen Christian na baban na makatidakon haporseon na sadarion 10 Maret 2024 tersurat di Mazmur 10 ayat 15. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab, aku akan menyertai dia dalam kesesakan, aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluani, parangehom mahatani di batana ginuruhonmu ayidu hangoluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan de bata amatta do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do sia to di perbadia. Saya didungani mahu maralon na sana jala di pargugui hamu patupahon na sana dinggan. Amin. Hata si paingok di si Mikael mertua hutapea na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Matius 5 ayat 5. Berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana ginuruhommi ayidu hanguluanmu. Amin. Hata si paingok di si Yusuf Roni si Barani na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Mazmur 110 ayat 105. Firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluani. Parangehom mahatani di batana ginuruhommi ayidu hangoluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan de bata amatta do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do sia to di perbadia. Saya didongani mahu maralohon na sana jat jala di pargugui hamu patupahon na sana dinggan. Amin. Hata si paingok di si Chris Yoel Anugrah Pratama Lumban Tubing na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Matius 7 ayat 12. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang lain perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluani. Parangehom mahatanin di batana ginuruhommu ayidu hangoluanmu. Amin. Hata si paingok di si Isra Mahes Hutahayan na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Rom bidu 12 ayat 10 sada. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana ginuruhommu ayidu hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata amatta doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho sian tod di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Jevanya Christian si menjuntak na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Amsal sia ayat 10. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan dan mengenal yang maha kudus adalah pengertian. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluani. Parangehom mahatani di batana ginuruhonmu ayidu hangoluanmu. Amin. Hata si paingok di si Mikael Esra Rafael Marpaung na makatidakon haporseon na sadarion Minggu 10 Maret 2024 tersurat di Matius 7 ayat 20 sada. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku Tuhan, Tuhan akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapakku yang di sorga. Sai berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluani.
Parangehom mahatanin di bata na ginuruhonmu aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan de bata amatta, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus, doho sia tod di porbadia. Say didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugoy hamu, patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot belum. Hata si paingot di si Rafael Christian Sianipar, nama katidakon hapor siyaw na sadarion, Minggu 17 Maret 2024, tersurat di Mazmur 27 ayat 1. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu pal hangoluani. Parangehom mahatanin debatana ginuruhonmu aidu hangoluanmu. Amin. Hata si paingot di si Samuel si Jabat, nama katidakon hapor siyaw na sadarion, Minggu 17 Maret 2024, tersurat di Markus 14 ayat 30 lalu. Berjaga-jagalah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Saya berjumah horasi rasa mate, dungili honok kumatu hotu pal hanguluani. Parangehom mahatanin debatana ginuruhonmu, aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan di bata amatta, doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus, doh sia tod di porbadia. Say didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugoy hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Masuk mahita tu padidion nama gudang. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata ama doh persauran itu di porbadia mamad dongani hamu. Amin. Hamu na pinarhamaulu di bata, nunga di jakok kamu hatani di bata, na pinudahon tu hamu. Tamado hamu madok mauliate tu di bata, sian nasaro hamuna. Alani sudi asi dot holong ni rohana tu hamu. Ay di boto hamu nuaing dang pola mago be hamu alani dosamuna. Molo porsea hamu di pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong tibak kamu ma di bagasan rohamuna. Naulo do hamu nuaing manadikon sudi dosa do mangihuton hatani di bata tujuluanon. Dung terdidi hamuan non tad dan di parpadanan muna do itu di bata. Naulo do ibana manesa dosa muna saluhuna. Jala mangalihon gogo tu hamu mangalo sibulis doho nasa dosa. Gabi partoha mahamu di hanguluan na saliling nililing na. Martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang di Idahodo akadonganon na naing terdidi. Di berekodo tu bagasan rohana sida jala di boto hodo manang naburju rohana sida manang si paula-ula. Asima roham se pargugoy man nasida. Asalam di boto nasida manggotapon nasa roha do pangalahon na soture. Ali Tuhan Yesus sa sesa masaluhu dosa nasida marhite hite mudarmu. Suruh matod di porbadia tu rohana sida be. Asa tarhanguluhon nasida hapor siyaw nasitongi. Saliling di tanoon. Jala masuk sugot nasida tu Banua Gijang. Amin. Tangihon ma hatan ni Tuhan Yesus nanidok nai na julu laho manaik ibana tu Banua Gijang. Nung sahat tuaw na sahuaso na di Banua Gijang doho na di tanoon. Laho mahamu poday hamu masaluhu bangso di hamu manasida tu bagasan guarni ama anak doho to di porbadia. Manangisin na porsia jala tardidi dapotan hanguluad do. Alay nasa na so porsia hona uhum sugut. Ope hupamana manuaing haporsia muna. Asa dibigi huria na pungunwaing dison. Takas ma alusi hata na husuk konon. Di parhatutu rohamdo pardosa ho sian hatutubum doho sian pangalausim di patik ni di bata. Di parhatutu rohakku. Behadiar sakor rohamdo sudi dosa na niulam na salauni. Diar sakon rohakku do. Naulo doho manggotapos sian roham na sa dosa doho pabahenan na soture na salaun. Naulo doa. Di parhatutu rohamdo Tuhan Yesus Kristus rotu tanoon jalamate di hauna pinarsilang asa malua hita siad dosa do sian gonggoman ni sibolisi. Di parhatutu. Naulo doho ringgas marsaur tu di bata
asa gabi ruas na mangulu ni Huria Kristen Protestan ho, maka tidakon hapor siyaw nasit tongi, naulo doa. Atong hatidak ko majo hata hapor siyaw tay, aku percaya. Olo dohamu di dion tu bagasan na hinapor siya munay. Ale Daniel Alonso Simanjuntak. Udi di mau tu bagasan goreng de bata ama. Dok tu bagasan goreng anak na Tuhan Yesus Kristus. Dok tu bagasan goreng itu di Porbadia. Amin. Salam. Atas si paingok di si Daniel Alonso Simanjuntak nama katidakon haporasyon na sadarion tersurat di Mika Onom ayat 8. Hai manusia, telah diberitahukan kepadamu apa yang baik dan apakah yang dituntut Tuhan daripadamu selain berlaku adil, mencintai kesetiaan dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allahmu. Saya berjumpa horasi rasa mate, dungili honok kumatu hotupal hanguluani. Parangi hom mahatan debatana ginuruhommu, aido hanguluanmu. Amin. Saya diramoti Tuhan debata moho di habobongok montu bagasan harajaw ni debata olak nion rodi saliling nililing na. Amin. Hamu akan napinar hamaul ni debata, nungagabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai. Na arga situ tuduh hamu ditubus, unang ului hamu bediusa dohok sibulis, ramutan ni debata do hamu maralohon pangakui, asal matotong rohamu natu ibana. Jala tugi honun na do hamu masuk tu harajaon, Banua Gijjangi, martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijjang, asima roham diakkan nasida na pinasahat noaing tuho, saya ramoti manasida marhiti-hiti tode Porbadia, saya pahok manasida di bagasan padan naung niulon nasida naking, saya parbadiai manasida di bagasan hatam, asa tarida haporsion nasida tujulonon, marhiti-hiti parangai nadinggan. Amin. Nuaing pinasahat matuin ng Bibil Pro, mengumumkan tulu pelajar sidi terbaik, laos maju matujulon nomad jalo hadiah, jala sipuli pinasahat matiki vokal grup, anak yang naik sidi. Hujo hamima juara sia juara juara tulu satu juara sada na marsia jara burju jala dinilai sian ujian lisan ujian tulisan dohot kehadiran nang parangin sida di bagasan dasa tahunon hujo hami sia juara patuluhon na patuluhon dengan nilai total 357,7 diraih oleh Chris Joel Tobi. Sini. Juara kedua dengan nilai 362,2 diraih Agustina Kustianti Borumanuru. Juara pertama dengan nilai
385,7 diraih Jepania Christian Simajuntak. Usaha menang sebagai pengajar. Tapasaha mak hadiah noh tunasida. Tabigema vokal grup sian now next di sadarion. Joel. Yesus, Engkau baik bagiku. Baik hati ku menutup mata, ku tetap setia menanti janji-Mu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, tetap setia melayani-Mu. Seperti wanita mengurapi, menangis di bawah kaki-Mu, demikian hidupku mengasihi-Mu. Yesus, Engkau baik bagi
140 ayat sana jom-jom ini kesambungan. Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. asal tauduti langsung tu nama rulau nabadia. Marsi jalangan mahita manginang akar ruas ni hurian yang mulak parjulu. Marsi jalangan mahita doakan nahum maliang tak horas mah.
amanami nanami parguru malua parguru naung malua manang naung makati dakon hapersiaon dohok natoras rap hudul ma tu yanakon nasidabe jala asarak majuan non nasida marulaun nabadia tabuak mahudulata amanginang rap dohok yanakota. Amanami nanami, anno pe marpoto, duksidu kita marulaun nabadia, tabuak mahudulata, naing marulaun nabadia natoras doho yanakon. Songon na somarhusor dope. Hudul ma, anak sidi, duduk bersama orang tua, kita akan melaksanakan perjamuan kudus. Duduk bersama orang tua bapak mama. Anak sidi coba duduk bersama orang tua. Kita akan mulai ibadah perjamuan kudus. Mari Mahita. Yesus namamu dosa ni portibio
damai ni debatana semurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna, dohot roha muna, marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata para sirohana semurung, amanami na di banua gijang, asiroham topot mahami na pungudison, adorang hupanga kami non perpadanan na badiay, lehom matot di perbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami, asa positutur hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami, pargugui mahami maswadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jal asa ditubuhon haporsiaon na mangului, saya taiti rohanami, asa lemalungun hami tu banua gijang, asa saya masihol hami pay may mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan napinar hamaul ni dibata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay, dibahini tatibang majumulo manang nataw hita marlon na badiya, asa unang hona uhum manangisi siyan hitaon, ay holan nauduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dusana, jala na porsea di hasisan ni dusa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulon na badiya, unang bedi ului si bulis, unang bedi dati mardusa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tunggo tapok kamuma, hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mati, jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibahini tatak kasih majulo rohat tabi, jala alusi hamuma sukun-sukunon, jong-jong mahamu saluhuna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham alani dusami, jala dipangi doroham nang malua honwaing siat dusam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tanaon panguluhon pardosa, ibana nang mati dohok mulak manguluh makop ho mamorosan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggota posian roham late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangersahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam, molo songon ni roham dogma olo. Atong tapaw dukbi marohata jala tatopoti masudi dusata, ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jut hulau si hami patikmu, tamado ho na uhummu hami nuaing doho sugut, molo balos sonon mu tuhami hobbar tu pabahenan nami i, alay ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihommu humokop hami, ala ni iubahen na hami mangiru tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masudi dosa nami, jalalehot to di porbadia tuhami, asa margugu hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobbar tulong maniroham, saliling di tano oddo hami. Amin. Atong hamu akan na manopoti dosa muna, jala na mawas di asin ni rohani di bata, say sahak matu hamu na hinaporse amuna, mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhu dosa muna, marhiti-hiti guar ni debata ama, anak dohot todi porbadia. Amin alia manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, sesaut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu. Maredehita nomor 157.
tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisian nahuhu madidok jalo hamuma jala sude hamu mangaton siani dagik kudoi nanilehon tu hamatian humokop hamu bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Jala dung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok matu nasida. Jalo hamuma sudai hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mohon marhite-hite mudarhu nani usehon homokop hamu bahen hasesan dosa. Saya bahek kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Amin. Atong Roma hamu nungarade sudi ida jaladai hamu mak dengan basani Jehovah. Roma 7 mertul-tul keluarga. Mahita maret deh. Sayur
ayat de mahita nomor 435 ayat sada. Puji ma Tuhan de bata ali todikku, jalan asa rohaku di bagasan memuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata ali todikku, jala unang tunggu halupaho dengan di basana sudina. Ibana domane sadu sam sudina, jala ibana pamalum akasahik musudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan basa dohot aseni roha. Para si roha jala perdenggan basa do Tuhan di bata, lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibahi tuhita nahobar tudusatta, jaladang dibalas setuhita nahobar tu hajahatotna. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konnado, asini rohani Tuhan debata dia kana makkabiari ibana. Nung atakas di patuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamati Kristus, umokop hita, uju pardusa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dung gabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai, dibaheni say pujion ni pamangaku doho rohaku, dohot na sa pabahinaku do Tuhan debata, olak nion rodi saliling nililing na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasarhom madamena tutodim. Amin. Horas badita masuk matu acara marputu atau mata bayana manginap. Dia tur rumah isi ma perjulu. Oh, perjulu maju perguru malua sudah itu julu eta.